Ассаламу Ӏалайкум. Хьамсара хьовсархой, вай тахана Шикъарахь ду. СагӀа доккхуш даьхкина. ТӀаккха Рустам а, вай хьакхайкха даьхкина ду, вай иза дегӀана, вон хьажа, вон деза ду. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. Вай тахана Шикъарахь ду. Шикъарой сагӀа доккхуш бу. Вай Москва больница операция ши. Дала маршалла дойла, Дала иза баьхьа валийта дойла. Аша вуьйцу иза? Кху чохь ладийгӀаш а хилла, Бутой ву. Бутой мохк ву, хӀа. О, Бити ца олу, о, Бутой олу. ДӀадаккхийта аса, Бити боху дац, Бити нету. Есть Бутой мохк. ХӀара махка стоьла, хьан дӀа лаьцна крепость. ДӀахьажий камера ца. Голос хир яц. Хуман хадо ма беза, мах хадош волу саг вуй, цунна сий дан а деза, лара а веза, хӀунда аьлча хьуна хаьа, мила Шикъара хилла а догӀуш, хӀара вай махкахь мел болу хӀора тайпана меттиг хьайна гуш йолу меттиг ахь муха хадо, мах муха хадо, хезна суна, ган а гина суна. Дела реза хуьлда, Мухьаммад, Дала сий дойла. И «Властитель колец» кино гина я? Гина. И чохь крепость гина я? И режиссер хӀокху хилла хир волуш ву. Я цхьамма дӀаяьхьна хир йолуш ву. Ой, один к одному, да, цо хьаяьккхина крепость. ХӀинца хӀун агӀор мас тӀе. Чигатарка, заставка, цхьа мас гула, и ушел ю хьагойтуш. Постоянно хьагойтуш. Цундела, Мухьаммад, Дала вахойла. Хьан цӀе хӀун яра юха яьккхина? Сан цӀе Дико ю. Дико. Бакъ йолу. Дико. Иза ник Дико ю. Ю, ю, ю. Бакъ йолу цӀе Ӏабдул-Къахир ю сан, сан диллан цӀе, ну, иштта Дико олуш. Вай йоккха йиш, со шо кхаьчча хилла, иза кхо шо кхаьчча. Дико, Дико боху, жимолуш, просто иштта Дико аьлла, дӀаяхана ю сан цӀе. Иза массарна Дико олуш ву со. Делахь, аша гӀо деш ца хилча, тхан гӀуллакх ледара дара ша. Валлахь, бакъ ду. Аша поддержка еш ца хилча, тхуна мел луьйг гуш ду-кх шу. Вай ницкъ кхочуш бац, Дала ма вовшийн вежарий хир ду. Аша гӀо даккхий, гӀартон, и дуьхьал луьйш берш, дӀасалла бовда эццахь. Лебе кхаьвна долчу нах бацара уьш. Дела реза хила. Мама, шу сагӀанах теттий? Аха, хӀинца шин кӀанти хӀума кхалле. Кхалле. Тхо озер дагӀа дийш ду тхо. Корабль уже кхузара дӀадолуш ма ду. Дуй. Флот дера ю, ши къуро хьалха бевлли, флот ду. Цхьа лодка а деана оха ду. Дела реза хила, баба. Дера ду. Так что, уважаемые подписчики, кроме шуток, если у нас есть Ноев ковчег, корабль, значит, у нас должен быть флот у нохчий. У народа нохчи должен быть флот. Да. Так что шикъроевцы заказали первую лодку сувенирную. Первую лодку заказали сувенирную, мы её сделали. Сейчас, значит, поедем на то озеро, которое нам шикъроевцы дали для того, чтобы мы развивали флот. Я думаю, в следующем году там появятся деревянные лодки, которые уже можно будет копать. А сегодня, правда, только сувенирного порядка мы привезли, сделанные. Но я думаю, мы всё-таки же флот начнём именно отсюда. Да. Раз у нас есть ковчег Ноев, значит, у нас должен быть флот. Никаких сомнений. Вот я говорю, в глубине души, мама, валлахи, билла, никаких сомнений нет, что у нас он есть. Море отняли у нас, понимаете ли, отгрузили. Флот тоже сгладили всё, ничего не оставили. Но есть девчата в Санкт-Петербурге, в архивах работают, они достают очень уникальные архивные данные, которые мы скоро покажем. Да, что у нас был флот. Иншаллах, да. Так что начинаем с Шикъара. Начинаем, да, Мухаммад. Самый активнейший чеченец вообще в республике, который имеет право всё это и озвучивать, и говорить, и держать эти архивы у себя. Да, это было. Большое вам спасибо.